Pa Pathen lungset angailut khoto lainatna ho chang jing thei a kei le sopi insung mi ho, muntin le gamtin a thungai ho jouse chunga jong kakipah in, bia hin Pathen thangvah in um jo tahen. Pathen thu iti pau hi Jesu Christa thu hi mihem a ipen masang u thu, kum 2000 masang thu, ithu chepa hi lhoh le lunga sutdoh thei hilou khat thu hi. Hiche ni dinga chu helper kithopi Lhagao Theng, hettohsah Lhagao Theng ahin solpeh nau chulai dinmun thu, Pathen thu chu Lhagao Theng a phondohna pa chu thu ahin. Tuni dan tah jenga kimutona, Lhagao sunggil Lhagao kimutona diuvin, Pathen in achapa thisan a miho chonset chesa asuhbei photchetna ti hi ngasao jon jon tabang in um jongle, chulai hi hintin Bible chang a jong Rom bung 3 chang 21, 26 kikah chu hihen lang. Chule bung 4, bung 9 na silai kikah lah a jong hi simlha a houlim pat ding kote. Tun vang danthu le themgao hon ahettohsah Pathen dihna chu danthu vang hilouvin ahung kiphongdoh tai. Hiche Pathen dihna chu Jesu Christa tahsan vanga atahsante jouse ding ahin, koima imachom aumpoi. Ajeh chu mihem jouse chonset a Pathen loupina changlal ahitauve. Jesu Christa a lhatdamna jal a lungset vanga manbei a themchang kha ahibouve. Pathen in Jesu chu athisan jal a tahsan vanga kithoidamna dia miho chonset chesa asuhbei photchetna dinga ama adihji phondohna dinga atundoh ahin. Tulai a jong hi Pathen chu adih ahin, Jesu tahsan chan chu them achansah in, hitobang hin Pathen amatah adihji avetsah in ahi. 25 na pa chu thupi a kati, itiu chu, Pathen in Jesu thisan a miho chonset chesa asuhbei photchetna ti pa 25 chu chang lhan khat jong chu ahi in. Chule bung 4, Rom bung 4 na chang 6 na hin isim pan kit utin. Natoh vang hilouva Pathen them achansah ding, mi nunnop ding ji David in aseijin, asuhkhelnau kingaidam a, achonsetnau kichulna ho chu anunnom ui. Pakai in achonsetna asimlou ding pa anunnom ahi ati. Ti hihen lang, chule bung 9, Rom mama bung 9, chang 25, Pathen in Hosea lekhabua aseijin, kamite hilou ho chu kamite tia kakouva, kadeimonu chu kadeinu kati ding ahi. Ajeh uva kamite nahipouve, akiti nalai tauva, Pathen hingchate kiti ding, kiti diu ahi, ati. Athu Pathen simdoh thunei pa, Pa Pathen in vangphat thei boh peh uhen lang. Bung 3 na chungchang pa thudol thu pa chu lai hin khu chu, Rome a pansahna. Athu Pathen simdoh u, kei le thungai lhalong ho, kei le boncha diuvin Pa Pathen in vangphat thei boh, that nei boh peh tahen. Hiche laiya, Pathen in miho chonset chesa ngaidamna photchetna dinga tia Paul in asei nalai pa chu. Ipi ham miho chonset chesa. Mihem khat jeh a ati hi, chonset melmapa Satan jeh a vannoi mihem Adam a, Adam Pathen chapa a kona chonset ahung lutna kona ahi. Hiche alhep lhah a kona hi, ithupi apalkeh a kona hi Pathen cha iti, Pathen ama tabang a sem chilai chu, athi itiu chu, lhagao thi chilai pa. Chua kona tah chu hung che a, chomsei, nunglam sei talouvin. Hiche a kona hi Adam a kona Mosi kikah hi, hilai a chonset pa hi. Hiche hi dan thu a itia ana pui ja kum sang sang ana pui uva a, chilai a semthah thei hilou. Chilai dinmun. Ajeh chu Pathen chate sunga setna chonset lungput Satan a muchituna pa, lungtahsanna aphudatna dinga lung asempa chu, asempa tahsan talouvin, ahingpa tahsanna nei talouva, asempa Pathen, amelmapa tahsanna a ana neina pa, lungput pa chonset iti nau hiche chu Pathen toh kichide theilouna, pa le cha, acha hi da louvin, achate dinga apa hi da louvin, pa le cha kikah a, chu chu chonset in muchi ahin tu phat na, chilai dinmun pa. Sermon lang jong sei tauvin. Hiche hinkho a hi Pathen in ahin puina dan thu a ahin puina a hi Pathen chate tina pa hitheina hi adang um talou. Athuhom keuva hinkho, athu a kamchang khat na huhhingna hi asem thei chu, asem thei lou mun chu hung hita. Van le leiset asem u jouse thu kamchang khat asem ama bang. Tunia, Eden a kona Mosi kikah, tonsot lhagao thilai tah pa hi, Pa Pathen in athu kamchang, athu ama thu chang keuva chu huhhingna asem thei lou. Hia chu, sem talou thu um a, ati chu Jesu chu, Pathen thu chu. Hebrews bung 1-na chang 1-na la a kona isim uva chu. Phat nunung in Pathen in chapa a thu ahin sei tai ati. Chapa a thu ahin sei ati. Hia hiche laiya Pathen in hiche mihem le Pathen kikah a palai ding chu. Dan thu a hung thei lou, themgao ijat agoi vanga jong chu hiche a chu koima. Hiche chu Pathen hinglutna, Pathen aum thei lou nunga. Hiche a hi dan thu le, dan thu a ana kaivopna kum sang sang a kaivop a. Chu mihem Pathen lam lut theina Pathen lam a, Pa tia kou theina umlou phat na. Pa Pathen in chilai jo ahi. Ijou a Hosea hi a, David a kona hi. Pa Pathen in ama kamsung soh a, ama thu tah ahi. Ijou a sem chu, asuhkhel, anau kia, suhkhelna ho jouse chu ahin ngaidam a, chilai aman lungthah ahin put kit na. Hiche hinkho hi, lungthah ahin, lung hi ahin khel jo a, lungsetna hi ama in, lungsetna hi, lung hi, achate sunga hi, ahin koi phat na hi. Hiche hi, Pa Pathen joh chun, kachalou kacha kati tai. Kadeimonu, kadeinu kati tai, atina pa chu. Adeimonu chu adei ti chu, adeimonu Adam, adeimonu chu Adam nina Christa a chu kadeinu ati a. Hiche chu. Hiche lai dinmun pa chu ahi ahile, chilai kikah la chu. Pathen in chonset chesa, Adam a kon Mosi chonset chesa chu angaidam a. Chule asuhkhel ho hi achulnam a. Ahia chulai kikah lah chu koima in amu lou, chu koiman ajah thei lou, mihem jah thei thil hi ahilou phat nai. Chule, hilai kikah hi Pa Pathen in aphat, lhacha pul aphat lhinset ati phat na. Hilai dinmun pa hi, i Pakai a, aneisun chapa ahin peh pa, Bethlehem a hung peng. Bethlehem a ahung peng kiti pai. Bethlehem a chapa Pathen ahung peng iti nau pa khu. Chapa khel a ahi ding, ahi jeh a khel ahile, chapa peng hilouvin, mihem chu, mihem chu, ti chu, Pathen chapa chu athi phat na, hiche huhdohna dinga chu mu theilou Pathen, Pathen Lhagao kiti chu, Lhagao Thenga kona Mary oi sunga kijil kit na, hiche chu chapa Pathen iti Lhagao chu, ama chu Mary oi sunga, Lhagao Theng kijil a tahsa ahung peng kit na. Chuchu mu theilou Pathen chu mu thei, mu thei chonse chate a Lhagao Theng ho, me thite sunga chu hung kijil kit na. Hiche a kona hi, thokitna lam, Calvary thokitna ni thum langa thokitna louva, mihem hi Pathen lama, Lhagao a, avel a, penthahna le penna thah anei a, huhhingna hi anei thei nau chu. Chuchu chu, mu theilou Pathen chu mu thei, mu thei lima hung a. Mu thei mite chu atahsan jouse chu. Ama atahsan jouse chu mu theilou hinkho iti Lhagao a hinkho a ahin theina dinga. Hiche hi huhhingna loupi kidang tah a hiche Bethlehem ti bong in, bong in a kelngoi, ahilou, bong in hung kiti, ipi ham, gan an kong kiti. Gan an kong a hung lum ti. Adih tah chu gan an kong a, gan an kong bong ho chun, gancha ho chun akong a aneh u ahi a. Chuchu gancha hon aneh u chu, anche louhing ti taute. Changpol hitam ahilouleh, hampa thingdu thingna aneh ho chu kikoi ding ahi a chu. Amavang, hiche lai chu mun ong lou tina hilai a, i Pakai Jesu Christa chu, i Pakai Jesu Christa chun hilai tah a, Pathen chapa chu i ati a le lai a chu lum ham iti ahile. Chu gan an kong a, Pathen chapa puna kijil lum ti chu bong neh ding, gancha neh ding chu hilou joh in. Gancha le mihem sempa joh chu, gancha an kong joh a chu ahung um chu. Hichu chu gancha ho neh ding hilou joh in. Chulai palai tah a pa chu chu chu. Ama, Jesu ama in, chapa Pathen akiseina khu tui jong a kisei a. Chule, lengpi tui jong kisei a, changlhah a jong hung kisei a. Chule grape, lengpi thei a jong hi hung kisei a. Thil tamtah amin hi, thulhun thah a ya. Kachu hi tamtah hi ama min hi thil hi, um a seiseng, simseng, jong hi dih a, chu, chu, chu. Chu, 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 ipi ham ti chu. Chu, chu athi lam, athi lam ti chu, natoh ahin pat ding Calvary Cross a, hilai a natoh ahin chaina ding langa, pa koma ache, pa in lama akilena ding kona. Ana sei a, ipi ham, maicham iti chu ipi ham, sacrament. Athisan ahom a, atahsa ahom. Chu hi katahsa ahin keiya kona. Katahsa hi kilah un anen. Hiche thisan chu lengpi tui, chu la akena chu chu vangphat thei bou kit chu ba chu kilah un nang don un chi katahsa ahi. Ya, ata katahsa a kilhoh lha ahi. Hiche don un ti chu. Atahsa nelou, athisan, don lou chu. Koiman ama a hinna anei thei lou pa chu. Chulai dinmun pa chulai chu. Le. Chuchu bong in, hiche bong in khel, bong in khel khel gan an kong tia kisei lai pa chu. Chuchu ahi a le Christmas a ineh diu chu. Bong lang hita louvin tahsan a. Lhagao mite, Pathen chate, huhhing chate, asuhkhel kingai, achonset angaidam mite ho. Neh ding, neh ding tah chu gan an kong sunga. I Pathen kelngoi nou. Ama chu Pa Pathen in kum asang sanga Adam a kona Mose kikah michonse ho chonset ana ngaidamna pa chu aphotchet ama, achapa thisan a, Pa Pathen michonse te achate angaidamna chu. Thuhom ka ngaidam louva, angaidamna pa chu. Aphotchetna pu chu. Mutheilou Pathen chu muthei lim um ama. Muthei mite chu mutheilou. Tonsot hinna van ama hinna ahi. Avel a, ahin thah kitna ding pa ahi. Ahin bolna lai. Ti hinkho hi. Loupina Pathen chang hen lang. Hilai hinkho hi thil loupi tah khat chu chu. Chu chu le Bethlehem a Pathen chapa bong in a galutna, bong in a pengpa, gat an konga pa kiti chu. Neh ding lom tah e tina pa dinmun chungchang pa thudoh chu. I vet le. Neh ding iti chu. Atahsan chan in, mangthah louva tonsot hinkim lou hinna anei theina ding. Pathen aneisun chapa apetai ati chu. Chulai dinmun chu. Chuchu neh ding alompa hinkho chu. Chuchu gasei. Chuchule Jesu Christa Bethlehem a apen chu huhhing, eihuhhing diuva hung ti chu, seikhatna chu dihna a, adihtah chu. Ichonset u chu, Jesu Christa ahung masanga chu, Pa Pathen in hiche hi chonset chu alhacha ho tamtah lah a kona, themgao kama hi thu ana sei, ana phondoh ta. Chulai a, Rom bung 9na lang chungchanga chu. David ija, Hosea la, chule Isaiah, themgao tamtah koma hi, hiche hi chonset dan thu ana putna pa a. Koima huhhing chang le Pathen lam lhun theina aumlou pa, ama joh in aneisun chapa, ahin pe ti chu. Angaidam chonset, angaidamna photchetna pa joh chu, aneisun chapa chu ahin pe uva, hallelujah. Hilai hi photchetna iti chu thisan, chuchu Pathen in achapa thisan. Le, chu thulhun lui Hebrai lang, Hebrew lang chu ivet kit na. Thulhun lui lang chungchang pa chu seilouvin, ihetsau chu ipi ham thulhun lui laiya chu, ipi ham chu chu. Thulhun lui a maicham kisem chu, pumgo thilto tiho chu thempu, themgao hon. Amaho thisan choi hilou joh a, kelngoi nou thisan, vapal thisan, bong thisan chu achoi uva. Chulai a hi, muntheng phunga chu akoi uva. Kum khatna pa chu ahi ding ahile, kum khatna pa chu, hetlou chonset, mipi nampi a dinga chu ahi ding ahile, chu chu. Amaho jong gamo lut lut hilouvin, chea hi kisuthenna hi. Ana kigo uva kum khat sunga dinga chu. Nampi a, mipi jouse a dinga chu, ama chu kisuthenga. Khatvei lutna hetlou chonsetna ding muntheng chungnung chu galutna hi a chu chu. Galut ji uva tai. Hiche hinkho manna pau chu. Tichun ipi avetsah am ti dinmun chungchang. Danthu chun, danthu a chu polang, danthu a chu, hiche muntheng phung chu danthu chu anei a, gan kithana. Muntheng chungnung in ti kit hi Pathen lungsung, Pathen lungsung maicham, hiche Pathen houin Pathen lungsung chu. Chuchu chitin namtin, chuchu chonset chesa ngaidamna photchetna ding pa a chu. Photchetna ati chu, angaidam tasa, chonset chesa, angaidam tasa pa chu. Hiche chu, aphotchetna chu chapa chu. Chuchu gasei lhing kating. Chule, muntheng phunga, muntheng chungnunga galut, kiti chun ipi, chuchun ipi avel muntheng chungnunga, sungnunga agalutna pa ti pa chun. Ipi ham che chu hinkho chu avetsahna chu. Chuchu tunia lhagao khanga, Jesu Christa thulhun tah, thah khanga, mun theng chungnung tah kisei lai pa chu. Dan thu a phutna ana nei pa chu, Pa Pathen chu ahi. Mun theng chungnung ati pa chu, Pathen lungsunga i lhagao u thi lai tah pa. Pathen thu a i lhagao u thi lai tah. Ipi ham Pathen thu a, na neh ni ni na thi ding ahi ti chu. Chulai Pathen thu thi, thina lai tah pa thu jo pa chu. Hiche hi avetsahna chu. Hiche lim chu ana vetsah uva, atah chu. Ipi hi ham lai a, atah chu. Achu angaidamna photchetna pa chu, Jesu Christa chu. Le, chulai chu kasei lhing le, gasei lhing jep u te. Hilai a thulhun lui a maicham asem a houkinna adoh uva Pathen houna. Maicham asem, maicham asem teng uva ahile. Thil ho jouse chu, ipi ham, lhacha hon amanchah u, thupu Pathen, lekha Pathen hanang thil insung, houin, maicham, kisemna ho jouse chunga, kin chu asuhtheng uva Pathen houna kin chu, achai teng uva thempu themgao, achai teng uva, gan thisan chu, gan thisan chu alah uva, chulai chu ipi ipi athekhum a, thil ijakai ho jouse chu, chu chu athekhum a, hiche a thungahna. Thungahna iti ham, maicham, ipi ham, anatoh Pathen hou angahna iti na, a finishing nau chu, thisan a chu, abol jiuva. Hichu chu angahna ati na. Chuchun, chulai chun ipi avetsah ham tile akichai tai ti. Chuchu akichai tai ti thisan chu. Chu a chonset chesa pan athu angaidam jongle. Chuchu mu thei hilou, chu mihem ten het thei hilou. Mu thei hilou. Chulai palai tah pa chu, Pathen chu lhagao ahi a. Ahouten, Pathen chu lhagao, ahouten thutah Pathen hina lhagao a, ahou ding atin lai tah pa, mun chu phat chu, chuchu ahung lhin na pa phatna chu. Pa Pathen mu thei lou, Pathen, Chapa Pathen chu mu thei, mihem a, chonse gui a hung peng a. Chonse gui a ahung pen chu, huhhing ichanna diu ahiuvin, ahuhhing chate chu. Ahuhhing tai tina photchetna. Chuchu a finishing na ding pa chu, Pa Pathen in Chapa a chu photchetna asem jo. Chuchu Jesu Christa hung masanga Adam a kona Mose kikah, ichonset u chu, ana ngaidam a, achulna ma, agel talou, ahi tina pa chu. Hiche chu, hichea thulhun lui a thempu themgao hon, thil chu na atoh uva Pathen houdon maicham ho, ajo teng ule gan thisan achoi uva. Gan thisan chu athekhum a, achaina pang pau chu. Chuchun ipi avetsah, mun theng chungnung, mun theng na sungnung langa lutna pau chu. I Pakai Jesu Christa thisan sona pa chu. Mun theng chung, sungnung, chungnung, Pathen lungsung hi. Chuchu. Ngaidam ahina photchetna pa chu. Achapa thisan a hi photchetna ahin sem a. Chapa Jesu chu cross chunga hung kikhetbeh na pa a chu ipi ti, ka Pa ibola neidalhah ham. Kadang achah e. Ka Pa chonset u hi sim hi a, angaidam in, ahet lou a ngaidam in. Ti ho tabang. Kadang achah ti ho. Tachu ahin sei a achah. Ka lhagao nang khut a kalhan e. Atia. Achai tachu. Ijakai. Ati chu, chulai achaina chu, akichai tai, atina chu. Hichu akichai tai ti, thisan so sagi, o sagi, ni sagi, kati khan um ji a. Um a, chulai hin ipi ati ham ti hi. Jesu thisan so sagi, so sagi, athisan lung chu, mun chu jat ti lang pa chu, hoi ham ati lang chu, an khongai te. Sagi mun ti chu, Pathen chamkimna number kiseina, sagi kiti himhim pa chu na. Chu, one, two, three, a sagi tina pa, al che lou, Pathen chamkimna, huhhingna chamkim, ni chulai, chapa Jesu thisan a chu, chonset chu, i ngaidamna, ahina chu, aphotchetna chu, chapa thisan a chu. Jesun hiche chu, thisan so lou lung oi lou pa lunglang pa chu. Mun theng, chungnung pa, pa lungsung, chonset angaidam theilouna pa, chonsetna neilou pa chapa thina chun angaidamna photchetna pa thisan a chu kile. Jesun hichena chu katongchai tai, akichai tai, atia, alhagao alhan, atia, akaikut tai, ati ahi. Chulai hi miho chonset chesa ngaidam aphotchetna ahi chulai. Iti loupi tai insung mite lai dinmun chungchang ho hi. Tua, chulai, ijouva, gan ankong chungchang tate, gan ankong chu kila um nang, hiche kila, hiche katahsa hi neuvin. Min eine lou chu koiman keiya kon hinna neipoi. Hiche katahsa a kona kilhoh lha hiche kathisan hi, hiche thisan hi, ati a, theitui ahopna pa dinmun chungchang pa chu, gan ankonga chu, gan ankonga um kiti pa chun, chuchu kelngoi nou hitam, bong hitam in, chuchu anche aneh a. Eiho kelngoi nou, Pathen kelngoi nou, Pathen chaten ineh diu. An phatah le tui phatah ati chu. Samaria numeinu koma ken kapeh ding tui vang chu. Dona chu tonsot a dangchah kit talou ding. Atonsot a chu dangnou jing dinga um ahitai, ding ahitai, atina chu. Chulai chu, katahsa neh a chu, keiya, kei toh hin pumkhat ahitai, atina lai dinmun. Hiche hin. Le, hiche neh e tina upa chu, kelngoi nou, kelngoi nou ti chu Pathen kelngoi nou, bong in, gan ankonga kilupsah chu, ipi a kitom am ati chu, pon in akijel in. Pon a kitom ati a, pon a kijel a, kilupsah atina upa chu. Hiche pon kiti himhim hi, Adam a kona Mose kikah chonset, melmapa Satan thu ahin jopna upa chonset, pon in Rom bung 3, bung 6-na chang 6-na, i mihem lui u atina pa khu. Hichu mihem chonsetna, hiche i chonsetna u, hiche pon ati. Chuchu akichai tai ati a, a finishing na, thisan a finishing, achaina hinkho a khu ipi ti dinmun chu. Jerusalem houin pondal alaiya kehlha ahung kiti u. Ala Jerusalem pondal alaiya hung kehlha atina, pondal ati chu. Miho chonset chesa, ngaidamna photchetna chapa Christa thisan. Sosei a pa lunglhaina ansa. Hiche a kona chu hi chonset Pathen lunga, chonset ho jouse chu, chapa thisan in, hiche a chu, hiche lai a chu, ngapdatna photchetna pan aneisun chapa anpe pa, chapan jong pa lunglhai, thi ni chan geija, i chonsetna u apo a thina chu kachai tai, atina a kona hi, Juda Gentile, ahilou le, nam lhan lhan na lhan lou pa um le, cheptan na tan lou um le, chuti nam tinin chuchu, ama a kona chu tonsot hinna, ama chu i tonsot na hinna ding aneisun a chuchu, apepa, chu a kona chu chonset ti, chu hi langthei lou, langthei lou Jerusalem houin a chun, chu pondal alai keh tin kisei jongle, langthei lou langa chu Pathen lung hi keh ta chana. Ipi a keh ti chu. Nam lhan lhan lou lou, chi lhan lhan lou, deichom lhan tina um thei talou dinmun. Koi hile chu a kona chu, atahsan chan in mangthah louva tonsot hin kim lou. Hinna nei thei Pathen aneisun chapa apena pa hi. Chuchu chu. Chulai kah pa hi, hiche hi hinkho. Hi a chu hilai a hi, achonset kingaidam asuh hi kichulna mite chu hinkho. Tunia, kachonset hi neilou hilouvin, chonset hi kanei jeh ahi. Kachonset chun pa kom eilhut lou lou ding ahi jeh a chu. Hichu chu, ana ngaidamna hichu chu, aphotchetna chapa thisan a chu. Thisan a hi lung-oina asem photna. Hichu thisan chun ichonset u sop louvin pa lung asopna pa chu. Loupina Pathen chang hen lang. Achonset kingaidam asuh hi kichulna na. Loupi dan. Kadeimo nu chu kadeinu kati tai. Aloupi thei dan chu lai ahi Pa Pathen in. Chuchu i Pakai Jesu Christa hung masanga thil hi, i jouse hi ana von tup sa soh kei. Eina ngaidam uva, eina chulnam sa alunga eina. Hiche pa chu, hiche pa chu, semtil a thu um chu. Thu hiche thu chu. Thu um chu Pathen toh um a, Pathen masap, John bung 1 chu, Pathen masap chu. Chu chu. Chu chu, Gospel John bung 1-na chang 14-na pa chu. Chu chu. Thu chu tahsa phe hung sohdoh na. Thu chu tahsa phe hung sohdoh e ti nau pa chu. Pathen thu i tiu hi, Jesu Christa. Christa Jesu, Jesu chu Pathen thu ahi ti, thutah e ti nau pa chu hinkho chu lhagao. Chapa e ti chu Pathen chu hi lhagao. Lhagao e ti chu thutah e ti chu, thutah e ti chu lhagao, lhagao ti chu thutah ti chu ana um ahitai. 14-na chu, chang 14-na, thu chu tahsa phe ahung sohdoh tai. Thu chu tahsa phe ahung sohdoh tai. Tahsa tah ahi. Chonset hi themmo achan a. Muthei lou Pathen chu muthei lima honga chonset melmapa Satan toh hin kidintena hi tahsa tah a chonset, chonset tahsa guiya penga, mihem khat mong monga hi penga ahinla, mihem chapa hilou ti kati chu, mihem guiya peng lou Lhagao Thenga. Chu Pathen hina chu chamkim kei thou va. Mihem tahsa aputna, lim, tahsa lim hi, bang ahi penga, tahsa tah a chonset hi themmo achan ti, agil dan loupina Pathen chang hen lang. Chu e thupiu chun, Pathen in, Jesu thisan a chonset chesa ngaidam aphotchetna ati jo chu. Jesu Bethlehem a ahung pen chu aphotchetna ahitai tina. Loupina Pathen chang hen lang. Aphotchetna. Athi jong chu aphotchetna, athokitna, van laltouna tou chu aphotchetna ngansena ahi chu. Thil ijakai jouse tunia. Jouse achai, achai pa, achai atoh, atoh bang khai um talouvin. Huhhing, ahuhhingna kiti pa hi, achai soh kei. Hia chu hiche thutah tahsan mite chu. Hiche thutah tahsan mite chu. Langkhat a seiya hiche Christmas mang mite ho. Iti diu ta chu na. Christmas mang mite, ipi ham. Gan an konga, gan an konga, kelngoi nou, sa ne jouse le athisan don jouse chu. Che, che, che. Che, che. Pathen chate hithei ni, inei ta, che, che, che. Loupina Pathen chang hen. Che, che, ipi ham, Calvary Cross langa akichai tai. Na. Huhhing chamkim chonset chesa ngaidamna aphotchetna pa chu akichai tai ati. Mi ivangphat nau le, veuvin Pathen cha ihithei na diuva, Pan, eingailut nau chu, iti natsat hitam. Hijong chu ihitauve. Hallelujah. Hina dinga Bethlehem a hung peng hilouvin, apenna hi Pathen lama, Pathen lama avela ipen nau chu hita chu, chu, chu. Ijouva, changlhah lengpi, tui lengpi, agui, abah, ahi ti, ama agui, eiho abah ati chu. Chuchu agui, agui a kona chu, abah huma, abah a ko chu. Agui chu akitha phat na, agui chu akisat dan na abah ho jong chu thi ta chu la na. Hiche thu umdan chu kati. Hiche a kona huhhingna thudol a chu kati. Hia chu thokitna a chu hinna, thokitna chu hinna ei kipehna pau ding. Iti loupi hitam, insung mite ho chilai, chi hinkho hi ingaito ding le. Tuni a jong. Mi chonse te chu, chonse henlang, Mijong mithang chonna di tabang sei ding kita lo so um ta ti pa. Neilou hilouvin, nei chunga hi neilou hin hu khat na hi ei kikoi nau chu. Neilou ti chu nangin na neilou ti lang na neilou. Chonset na bol theilou kha. Chonset hephalou hel pa jo chu nanga ahi na. Keia ahin ta ja, hallelujah. Hiche Adam gui a kona Mose kikah chu avui manga, ni thum a avui manga. Chutah mithi lah a ati chu. Mithi lah a chu akaithou. Akaithou chu mithi nang kaithou lou. Nang jeh a nang chonset chu kaithou lou. Chuchu laitah pa chu alung oina, alung lhaina chu, chapa a photchetna chu, chapan chena chu, kin chu atoh phana, hiche sacrament chu, hiche chu laitah pa chu achai a. Hiche chu atahsan jousen, adon jouse, ane jouse, adeh a chu tonsot hinna nei thei ding chu lai pa laitah a. Pa Pathen in chuchu, chonset chu, aphotchetna chu lai chu, photchetna asem a, lung a oi phana chu, alung oina athina muthim jeng chu. Hiche muthim hi ipi, Pathen mit asuhchotna hilouvin, Pathen lunga geldoh kit talou ding. Achonset kichulna masuhkhel, kichulna, mi nunnom ati chu, Pathen lunga, mi chonset te amu theilou nau, chen lung oina hi asem a, chuchu aphotchetna chu tah ahi. Pa Pathen chu lai a, chapa jong achama kithou lou. Mi chonset te chonset, tahsa lam lungput jong chu kaithou a chonset ni jong hi kithou talou. Chutah ahi Pa Pathen photchetna asem chu iti, aphotchetna ati chu. Ni thum ni a chonsetna neilou pa. Eiho chonset pu pa chu. Atahsan chanin. Chi, atahsa nia, athisan don ho a dinga chu. Chuti dinga chu, don ding le neh dinga chu, chu laitah pa chu ama chu. Thi machana, Lhagao Theng in akaithou pa ahi. Hichu chu, ihinkho thah u tana chu. Chulai kikah a hi, ihinkho thah u ti chu, eiho iga hin pau hilou. Mi chonset te chu atha manga Pathen lunga, abei hel a geldoh kit talou a. Chulai hi, hiche chonset hi geldoh kit talou dinga hi, ama kitep a. Eden a chu, o, eingai them u, kasei hi. Noah khanglai a, Noah khanglai twisangliet chu ipi ti. Hiche chu, Noah le insung mite chu ahuhdoh, midang sese chu atha soh kei, ti mai taute. Atha soh kei na pa. Hiche a chu ipi ati ham. Ganhing ho ti kit ve te chu. Ganhing ho ju le va ho ahilou le mihem, nangho avel a, twisangliet a kasuhmang kit talou ding ahi ti, kakitep hi ven, lhagui ti hi, kakoi e ti ve ta na chu, lhagui hi na chu na. Lhagui rainbow. Chu rainbow hi color ijat ne kiti. Seven color kiti pa. Chuchu hile Calvary Cross a thu sagi, thisan su sagi, seven color, Jesu Christa thisan. Chuchu chun photchetna asem a, kageldoh kit e, twisangliet a chonset jal a hi, ganhing ju le va jouse le mihem hi twisangliet a katha talou ding ahi ti photchetna asemna pa. I Pakai Jesu Christa a Pa Pathen in Adam a kona Mose kikah pa, ti chonset hi kageldoh kit talou ding ahi, ati da photchetna asem hi. Chapa Jesu Christa thisan su sagi ahi, hiche ahi photchetna hi asem ana. Hallelujah. Hiche chate hiche. Ahilou le, ijou khat le o, ijou khat le, iti, kikhuti kit in tin, kikhuti in tin, hung kilhu kit in tin, tina lang chin khu hi, um jong hen lang, gel jong le chun, chulai dinmun pa hi, nang bou chun, na thu chun themmo chan in atin. Pathen in themmo chan chu koi ham themmo chan ding. Pathen in neisun Chapa Jesu Christa thisan su sagi a themna channa pa chu. Koi ham themmo chan ding. Themchan pa, themchan pa ni thum ni a, themchan pa anga, themchan pa thutanna anga, themna chung thu atan a, themmona behelna koipa anga nagalut ding le ahung ding ni hi ding hile. Hiche a hi ipi hi ham, Pathen chate, athisan cha, chalam thu goulou chate a dinga chu olmona himhim hi kichatna ding jong hung hi umlouva. Bomb, missile, atom bomb kilhut khum hana itobang, natna itobang in ihi hanang, hinkho hi kichatna ding, kichat ti hinkho umpa hi. Hiche chu ipi ham kichatna a, ineilou. Hilouvin aumlou. Aumlou khat chu, kikicha kiti chu, eijoh chu. Hilou ham. Athim jeh a chu, napot ngamlou jeh ahi a. Nangin ipi ham khat um intin nati ahi a. Athim jeh chu ahi a. Muthim in mi ijat apelih nahet kha tauve. Athim lah a, achin. Kicha pumpum achin. Muthim in mi chapang hi jat chu, nupi chu jat chu. Muthim in apat le tiu nahet kha uve. He kha lou na. Loupina Pathen chang. Chulai hinkho chungchang. Kapeh u ngamna. Ahi ati atin. Tu jeng a ima uva, kum khat iti uva, kum khat hi uva, damsung Christmas ikiti pa hinkho hi. Hi leiset seh hilou chu, van ilhun teng jong Christmas iman diu hi chu um. Akoi chulai a hi Christmas hi chulai ijou uva asei nau pa chu. Pathen in Jesu thisan a chonse, miho chonse chesa angaidam photchetna abolna pa hi. Hiche damsung keu hilou, huhhingna kipana thupha, hiche hi, athangvahna hi. Van iphat, van ilhun teng ule kipan bep ding hiche chu. Choi atna na, vahchoina hi. Chulai hi, kipan bep ding hi chu. Aloupi chu, chulai hinkho hi. Hia hi, tukum, ima uva Christmas, i Pakai Jesu Christa pen ni chu, Pathen lama na pen ni, born again ni ti. Sopiten thungai lha jouse in chulai dinmun ahi. Chu hinkho hi. Judon sava, Jonathan hoina, nehgu chahgu ama. Hiche lai dinmun chu koi tabang hinkho um jongle. Judon ho in jong, hiche, Judon ho jong chu, chonset chesa, angaidam chu, nahet lou, natahsan lou jeh a, nadonbut ahi a. Jon jong chu natahsan, chonset, miho chonset chesa ngaidamna, kum 2000 masa angaidamna thutah chu, natahsan louna, nadonna, najonna, nagu a, nalah a, kat, natha a, navah a, naden, nahansena, nanehgu a, langkhat kimung khat hi ibol uva, kabol ji joh chu chu. Hia thei vam, chulai hi, hechen chunga hi, ima khankho, i Pakai Jesu Christa pen ni, iti hi, mu theilou Pathen lama avela i pen niu ahitah jeh ahi. Gan ankong tunia, gan ankong sunga chu, ya, ane sese chu. Tonsot hinna anei tah, thisan toh anei tah jeh uva. Christmas a chu. Pakaiyin eiho hi, i tahsa uva hi, ama hi, loupina changa. Ei cross tah u chu na. Cross i put u ham i ti lai, put ding ta i, ka ti lai ka ti chu. Ka ti a cross put ding ka ti na lai chu. Ka jui a cross a put chu. Ama ana put na, AD 3 a. Ana put doh ana kikhet be phat na. A cross le a hinna jo chu ka put bou chu hita. Chu a cross i ti a pa chu ama tonsot hinna chu to. A hinna chu kiput na. Chu chu ama ka lhagao a ama che, ama ka sunga tonsot hinna ipi a lhagao a, a hinna lhagao chu ipi to. Lhagao Theng Pathen a chen chil a ahile. Tahsa pa hi Lhagao Theng in, Christa tahsa a chu a sem phat kit phat na. asem thah kit phat na, Pathen cha thilsem thah khat achonset, asuhkhel, ama achulnam nunga chapa Christa Jesu, achalam thu gola asem thah kit phat na hi, acha cross kiput in tipa joh se kam, imi sung uva, ilhagao le, itahsa uva chen chele, chi ilhagao le, itahsa pau hi, aman aleput kit na. Hallelujah. Nahethem uvem? Ama tahsanna Pa loupina pehna dinga tahsa eigonpeh uva chu. Tuin Christa tahsa, agena langpa chu hitalou joh in. Christa Pa Pathen neh thei, san thei, pom thei. A insung goulou cha eitun uva, hinna lekhabu a min eijih lutpeh uva. Longlou lenggam chang ihiuva. Thina in asuhkhah thei talou hinkho a. Thina chun asuhkhah theilouna. Thina gal joupa, Christa Pakai jal a hi. Damsung setna twipi, ipal lai jing uva hi. Chi hi ahi Jesu pite ho. A cross, eile cross put uva. Tahsa hi ama neh ding ti chu ama man ding na. Thohna, jumna, hahsatna, gentheina, mun ding jong la thohna, khon ni chan thoh lhung mo, kipaman lallukhuh toh lheh ding. Huhhingna vang chu manbei thilpeh ahi ja. Huhhingna lallukhuh kipa, manbei thilpeh ahi ja. Ama vang chule cross ni, Jesun eile cross kit uva. Tahsa aman achohdoh pa, aman pa. Nang chu nanga ahing hilouvin. Khela, nakhela thipa joh chu. Akheldoh nanga chu hing ahitai jeh chu. A Jesu chu namisung, imisung nung uva. Eile cross uva. Chonset bol dinga thisa. Jon bol dinga thisa ho chun. Jon bol theilou, hang thei talou, neh gu chah gu jong. Kilang khan, kibung khan, ang bol thei talou chi hinkho ahi, eikoi nau. Christmas ti hinkho. Khulang hilouvin, a Christmas na lampa. Eipom na, itahsa tau hai Pathen. Itahsa u ti chu Christa tahsa ti ta. Choi at theina in eipeh nau ahi. Hitu kum sung jong ima khankho uva insung mi. Hahsatna gentheina itoh nau chu chungchang a lunghimo lou tah tah a. Genthei cha le nao chungchang a, lunggim minu mipa pi le pu jong i um u te. Hinkho dinmun ho, chi dinmun. Nungah gollhang kikah lah jeng a jong itobang ham, kidei toh mo nam, itobang dinmun ha, kingaijong na, thil kitoh lou jeng a chu hinkho a gam a. Thinum leu khat ahilou le itobang dinmun a um ham. Bultho lhilun kana gam a, itobang dinmun a um hinkho hijongle. Hichu chu, ihetthem diu chu, lou jeh kin jong, nang jong nahetthem lou joh hin. Nang nachonset chu, nachonset chesa chu angaidam ahitai chu chu. Angaidam ahi ti chu, nang nahet nahi chun. Chu chu kati sei chun, jukhon puma lut thei chun. Jon pehna lut thei ta, tultha pehna lut thei tai ti chu chu. Chonse ho kouva hung ahi tina pa hi, Bethlehem lang hi, jon tau hite Bethlehem. Gan an konga nao, gan an konga neh ding le don ding inei nau pa. Kum 2021, December 25 ni hin, neh ding Pakai Pa Pathen in, ipi ham, an kong loupi tah eigonpeh nau hin, genthei ten jong, ne cheh dingin Christmas mang cheh dingin, gan an konga puna kitum, Pathen kelngoi nau hi, neh ding mong hi aman asei jin, kilah uvin ne uvin che katahsa hi. Kilah uvin don un katahsa ti jeh ahi. Insung, ibonin natna satna, itobang natna, tumor natna, cancer natna, numei natna, pasal natna. Ngaila ju le sa kikhen theilouna, dinmun chi hinkho a. Hichu ngaijong na pa dinmun, insung nupa kitoh louna, cha le nao kikah a kitoh louna, insung houbung, khosung kitoh louna, hinkho inei jongle, haosa nung chagan jong, khaile minu mipa chengin jong, neh ding alom Christmas, kel, gan an konga neh ding, puna kijil hiche Pathen kelngoi nou hi, neh ding mong ahi ti hi, i in khulang i phung lhang, i nam lhang uvin. Michonpha pha neh nati lou. Michonse jouse, achonse kingaidam jouse neh ding alompa hi. Neh a, hiche chu ipi ti, ankong, golvah loupi tah hi. I Pau Pathen in, i chonset ngai, angaidam tasa, chesa angaidamna pa chu, angaidam ho neh ding chu, ipi iti ham neh ding, golvahna, golvah sa akoi pa hi. Hoilai a um poi. Gan ankong a um hi, neh ding ama hi, i tonsot hi no. Ama hi Pa kom i lut thei, ama hi. I chonset no, Adam gui a kona Mosi kikah chonset ngaidamna, photchetna hi tina pa hi. Kihulal louvin, thase louvin, lunghimo louvin, tukum vang hi. Hiche lai palai tah pa, ju don, ju hai puma jong, ju hai puma jong, luna neh thei, jon puma neh thei tina pa. Chonset kingaidam tasa ho a ding mi nunnom te a hiche lai pa. Lu diu tin ne cheh u hitin, don cheh u hite ti i kitepnau. Hiche sermon hin, na hinkho, hinkho ahi, na malsomna donna ahi, ahi jong le. Kitoh kit in chule, lhagao lam a jong. Ken taona kan neipeh jong, nahon taona nei neipeh bang uvin. Tua ngai lou, ngai lou lai le, angai ho le, angai ding ho chunga jong hin. Pathen malsomna thah thah, vangbohna thah thah. Nazareth Jesu Christa mina vangphatthei, vang kaboh u ahi. I thupiu, i seidoh thuneipa Pa Pathen, Bible chang simdoh jouse thuneipa Pa Pathen vangphatthei eiboh peh tau. Hallelujah. Amen. Ka Pa, phat chai thei a ding koi jeh in namin kathangvah e. Athu hi kicheh tah in Lhagao Theng, van khonung nem, nei phondoh sah jong angai lha ho, lung a lhagao ahinnau atahsa. Tahsa thah, lunggel thah, ngaitona thah. Malsomna thah thah nangman malsom a. Tukum Christmas, ka Pakai pen ni hilou, lhagao a ka pen ni. Chonset kingaidamna photchetna. Sai ka neh diu. Hiche ahi. Mi chonpha pha, mi chingching, mi themthem a kiti, mi haosa sa kiti poi. Mi chonse ajon pen a kiman. Kei tabang loi. Sa neh ding alom, don ding alom hin chu. Ka nam sung uva. Ne thei cheh ding na thu, na thu hi malsomna thu, na thu vangboh ding. Damna thu ka phong a. Lunggim lungdong ho chunga lhamonna thu ka phong a. Phat chai thei a kam kipa thu tho kit ka Pakai Jesu min ka ta, hallelujah. Amen.